Hurian itu hatta, tapuk kama parminggota, tapuji matuhata marhite edde nomor o 642 mamukasian ayak sada rodi tulu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Halomohon Jehovah, jadi lehonon na matuho na pinangido ni roham, pasahat madalanmu tu Jehovah, jala hapo si ibana, asa ibana paturehon, pahohom maroham, maradopot Jehovah, jala ibana paimaima, say marhapo satu Jehovah maho, jala ulahon nadinggan, ay holong dorohani Jehovah, mida uhum, jala dang tagamot tadikononna, akana ni asyasyanna. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami. Nung marpungu hami di son, di arina pinarbadiami, say buhay mapinggol dohot rohanami, asa marlas ni roha hami, manangihon hatam na badiyay, jalaringgas hami manibangi, dohot upeop hatam,
Tibagasa rohanami, asapos rohanami, martangiang tuho, urupi mahami, asa huparsiak kami akka ari-ari ni ngulu nami na podoki, say pamasok mahami, Tuhan uluas sa liling nililing na, pujion nami mahodisi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredde mahita sia buku ede nomor 425 ayat 2 ro ditulu. Tangihon hamuma patik ni debata, ima na nienet sian ulaun ni apostel 10 onom ayat 30 sada. Jadi didok nasidama, hapor seai ma Tuhan Yesus, asa malua ho dohot isi ni bagasmi. Sahalinai hujahau kami, jadi didok nasidama, hapor seai ma Tuhan Yesus, asa malua ho dohot isi ni bagasmi, ola nido sahatna atong rak mangido gogo mahita tu adopan ni debata. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hubar tu patikmi. Amen. Maredde mahita sia buku ede nomor 170 sada ayat sada rodi 2.
Tatopoti ma dosata nagudangi tu adopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatudosan parasiroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon ro tujolo ni habangsa habariyaumi manopoti jala manganggukod dosa nami masajojo puarsahi hami ho marhite-hite pikiran dohot hata doho pabahenan nami narwai daghu haulongi hami ho sian nasa rohanami doho nasa ate-ate nami doho nasa toddi nami doho nasa gogo nami nang dongan nami dang doso diri nami hubahen hami dibaheni tamadori masanmu jala uhumanmu hami tu hamatean saliling nililing nai alai nama porus mahami nuaing tu asini roham nagudangi mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saduhutna say urupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si Pangulo hami dohot ala ni guarmu nabadiai ale Tuhan say asima roham di hami halak na dangolon amin. Tabigema hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosata. Satokido hutadikon ho. Alai papungupungoku maho muse. Marhite-hite aka asi ni roha godang. Tagad di parpiar ni muruku. Hutabudihon bohiku satokin maradopon ho. Alay marhite-hite denggam basa saliling-liling na asyak ho ninna Jehovah si padua ho ha sangapod ma di debata na dikijang amin. Mari de mahita siya buku ede nomor 437 ayat sada. Tabigema hata ni debata nagabe turpuk di minggon ima natarsurat di Amos walu mamukasian ayat sada rodi ayat 12 marsikat soring mahita majahasa songonodo di pataridahot Tuhan Jehovah tu au idama sada hirang na marisi parbui nau malamun. Jadi kuma sada hirang marisi parbui nau malamun. Ini na Jehovah matau. Bunga cupang masisipul ni bangsa ko Israel. Dangbe bangsa musmu au jadi di arena sesadai adukonon nasida ma akka edde di joroi ninna Tuhan Jehovah dibahen hinadiak ni bakke
Sip songoni ditipalhon margugungun. Kamu rayakan nama-namai harana kudus. Jara disiapkan makanan di tanah. Akka namandok adiga pe ulaning salpu poltak ni bulan asa manggadis hita adiga salpu dohot ari sabat asa tarukap sopo paremean laho pamemetos solu jala pabalgahon arga dohot mangasi marhitesian hatian si pa oto-oto. Nung apola marmangmang Jehovah Tuhan muliau ni si Jakob molotung halupa honokku be saleleng-leleng na akka pambahenan na sida sudena. Di ari nasasadai ninna Tuhan Jehovah sudut mamata ni ari di hos ni ari jala paholomoku tanoon arian. Idama rodo aka ari sugut ninna Tuhan Jehovah tongosok kuma haraparot tu tanoon dada haraparot di sagu-sagu manang hawaso di aik ikut di akka hata ni Jehovah do naing begyon nanian. Ola nido sahapna martua do akana tumangihon hata ni debata jala nau peoksa. Amen. Marit de mahita siap buku ede nomor 510 ayat sada rodi 2. Tahat tidak kumahapor siyaw tay songon na hina tidak kun ni dongata sahapor siyaon disadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah
Ido ama pargugo na suatu dosan na tumo palangit do tano. Au porsia di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria na gabegabia siya toti parbadia adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni Silatus na mati tarebaja lo ibada di hau pinarsilang na tuat ubanwa toru tumitano na mulak mangulo di ari patuduhon na manay tu surgo lau hundul di siamun debata Jehovah amanay pargugo na suatu dosani di sima ibana pay mamulak so tutanoon manghumi halak na mangulo dohot na mate au porsia ito di parbadia jala arus ada huria na badia huria hato panehalak Kristen akka na badia do di hasan dosa do di hatai naman do mula mangulu so daging ni halak ng mate do di hanguluan na sora suda. Amen. Kor ama Jericho HKBP Maranatha Tambun.
tatangihon ma titing na masa di huriata. Salam. Parhalado HKBP Serpong Pasahaton. Selamat hari Minggu. Jala selamat madohoti permingguan di Bagas Joro. Dohot napatupahon permingguan di Bagasta Ganuk Marsada-sada. Laos huhutma Pasahaton nami sian Parhalado. Selamat ulang tahun turuas ni huria namar ulang tahun Ari Hatutubu. Dohot namar ulang tahun Parsaripeon di mingguon. Diramoti jala di pasu-pasu Tuhat tamahita saluhutna. Titing Minggu 20 Juli 2025. Naparjulu goar ni Minggu. Sadarion Minggu 20 Juli 2025 masuk mahita tu Minggu palimahon dung Trinitatis namar lapatan hasitulu sadaun ni debata ama anak dohoton di Parbadia. Topik Minggu sadarion ima mamilit tohap naumuli. Napaduahon danak natubu. Di hari Kamis 10 Juli 2025 di basa-basa hotuhatta dosa danak bawa tukel ugarga ni amata brian pangihutan si hotang inang mawar pebrina borumanik wik patmos hipasto danahi nang natorasna. Di hari Kamis 10 Juli 2025 di basa-basa hotuhatta dosa danak bawa tukel warga ni amata tongam silitonga inang mia srihana boru sinaga wik Yerusalem hipasdo danahi nang natorasna. Napatuluhot titing perbagason, titing perjulo dohot paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbagason ima Boy Arthur Saud Pangiduan Simbolon. Ruas ni HKBP Rungkat Resort Surabaya. Yanakon ni amata Karimuda Franciscus Henry Simbolon. Inang Esnaria Boru Sianturi. Dohot Deborah Angelina Geopani Boru Sihotang. Ruas ni HKBP Serpong Resort Serpong. Boru ni amata Patar Sihotang. Inang Roida Nurhayati Boru Sitorus. Wik Parserahan. Pasu-pasu perbagasan di Patupa di hari Sabtu 26 Juli 2025 pukul sia wib di gereja HKBP Surabaya Resort Surabaya. Paupaton berita habut niroha. Di hari Jumat 10 Juli 2025 nungga jumolo marujung ngolu inang Elsa Ruminta Boru Huta Barat. Tutup umur 87 tahun. Nama kabaluhon Amang Hermanus P. Sinaga, alamat di Cluster Cosmo, Jalan Western, Sia Blok Sepitu nomor 20 Sia, Wik Betel. Di Patupado acara permingguan di Rumah Duka Ukrida, lantai onom, ruang Ceris 1, masuk pukul Sia Wik, jala disakapi, dibuat kemudian di hari Senin 21 Juli 2025 di Sandiago Hill. Sayang giat ma tuhatta na mga puli sude keluarga na marhabut ni roha. Palimaun pilihan khusus. Di hari Minggu sadarion 20 Juli 2025 di Ganuk Permingguon di Patupa 2 hali papungu pilihan. Pilihan Parjolo amplot na balau. Tuhuria dohot pusat. Jala pilihan paduahon amplot na ungu. Laho mengurupi kegiatan parheheon huria HKBP Serpong. Paunopon donor darah. Tim Kesehatan HKBP Serpong patupahon acara donor darah di hari Minggu sadarion 20 Juli 2025 dimulai pukul sia 30 sahat tu pukul 10 wib. Acaraon bekerjasama Dohot Palang Merah Indonesia Rangkas Bitung.
tuaka ruas ni huria narade laho madonor hodara boima menghubungi koordinator tim kesehatan inang Dr. Riris Tarihoran. Papituhon, perlombaan bangkit orang-orang muda oleh HKBP Tebet. Remaja HKBP Serpong mendapat juara sada lomba futsal di kategori remaja. Dohot NHKBP Serpong gabi juara tolu lomba futsal di kategori Naposo di acara perlombaan bangkit orang-orang muda 2025 Nani Patupa ni HKBP Tebet. Nomor 8 kunjungan Gereja Kor Ama Jeriko HKBP Maranatha Tambun. Di hari Minggu sadarion 20 Juli 2025 di Parmingguan pukul 11 WIB, HKBP Serpong majakon haroro ni tamu ni huriata ima kunjungan Gereja Kor Ama Jeriko HKBP Maranatha Tambun jala pasahat ede puji-pujian donasida di kebaktian minggui. Jala dung sipul permingguan di patupado acara ramatama rap dohot seksi ama HKBP Serpong. Pasiahon perjamita di permingguan sadarion. Perjamita sadarion di permingguan pukul 11 WIB ima Pendeta Elisa Tambunan. Nasida ima Pendeta HKBP Resort Maranatha Tambun Distrik Sapulusia Bekasi. Pasapuluhon rapat perhalado untuk evaluasi kegiatan dan anggaran gereja HKBP Serpong semester sada tahun 2025. Di hari Senin dohot Selasa tanggal 20 sada 22 Juli 2025 pukul 10.30 WIB sidung sahat tu sidung maringanan di ruang sermon di patupado rapat perhalalo laho manaringoti evaluasi kegiatan dohot anggaran gereja HKBP Serpong semester sada tahun 2025. Sude perhalado HKBP Serpong digokon laho madohoti rapoti. 10 sada tender pembangunan fisik ruang serbaguna untuk ibadah sekolah minggu dan remaja HKBP Serpong dan kebutuhan project manager. Menguduti pemataran tender desain di sermon perhalado, panitia pembangunan membuka tender pembangunan fisik. Alani tuak ruas ni huria na memiliki perusahaan penyedia jasa konstruksi manang rekomendasi kolega na boy maduhoti proses tenderi anwaijing di Patupa di hari Kamis 24 Juli 2025 pukul 10 WIB sampai sidung maringanan di ruang sermon perhalado. Jala hobar tu sakap pembangunan PCH di haporluhod do sahalak nagabe project manager hatorangan na dumasik taringot tu anuijing dohot project manager boy ma idawota di titing ni huria di bagian warta pembangunan manang menghubungi calon sintua di hot P Simarmata. 12 Pakobasion Pertangyangan Week. Patupau ni huriata do Pertangyangan Week masuk pukul 20 WIB. Parjolo hari Rabu 27 Juli 2025 di Week Betani sebagai tuan rumah keluarga Gordon Tumpak Pardosi Inang Tina Meliana Trice Sidabutar. 2. Keluarga Yansen Poltak Baktiar Simamora Inang Nopia Luker Kristina Borusilain. Tolu keluarga Nyonya Sulistia Yunia Astuti Panjaitan Boru Sihombing. Di Week Eprata tuan rumah keluarga calon sintua Alitua Nenggolan Inang Mardiana Boru Silaban. Di Week Judea tuan rumah keluarga Hengki Darmawan Sinaga Inang Juniarti Boru Manurung. Hari Kamis 24 Juli 2025 di Week Galilea tuan rumah keluarga Torang Jimmy RP Tampu Bolon Inang Prima Sara Kartina Boru Sianipar.
Di week kanan, keluarga Panggil Purba Inang Sinta Ria Borusinaga. Di week Bethesda, tuan rumah keluarga Liston Hutapea Inang Dainang Nabasa Borusipahutar. Keluarga Japantas Simamora Inang Jojor Boru Maharaja. Keluarga Robin Saryono Dolok Saribu Inang Sondang Boru Tampu Bolon. Pasapultowon doa subuh. Patu paun ni huriat tama ibadah doa subuh di hari Sabtu 26 Juli 2025 pukul 5 WIB maringanan di gereja HKBP Serpong, Nagabe Hasuhuton di dua subuhon ima wik Bethesda, wik Ebenezer, dohot wik Betani. Ibadah dua subuh di Uluhon Pendeta Rahmat Simanungkalik. Sapulopat workshop musik dohot song leader Seresot Serpong. Di hari Sabtu 26 Juli 2025 pukul sia saat tusidung di Patupado workshop musik dohot song leader Seresot Serpong maringanan di HKBP Gading Serpong. Di Gokon matu pemusik dohot song leader sian Ganup Huria 10 halak dohot sian pos pelayanan masing-masing 5 halak. 15 PA PHDN HKBP. Di hari Sabtu 26 Juli 2025 pukul 10 sia WIB di Patupado PA PHD Naposobulung namaringanan di ruang sermon HKBP Serpong Jala di Uluhon Pendeta Valentina Boru Hutasoit. Aleni usosoi haima akan Naposobulung ni huriata asareta lau madohoti PA PHD Naposobulungi. Sapulonom pasaha ulos holong turuas nama rumur 70 tahun. Di hari Minggu 27 Juli 2025 di kebaktian pukul 11 WIB patu paun ni huriata do acara pasaha ulos holong tuaka ruas ni huria nama rumur 70 tahun. Tuaka ruas na marumur 70 tahun ni asa maghubungi si tua WIB masing-masing. 10 ibadah pembukaan katekisasi sidi tahun ajaran 2025-2026. Ibadah pembukaan katekisasi sidi tahun ajaran 2025-2026 di Patupa di hari Minggu 27 Juli 2025 pukul 14 WIB maringanan di gereja HKBP Serpong. Sude akka parguru malua rahap dohot natorasna diwajibkan asa parsidohot di kebaktiani. Pasapulualuhon padidion nabadia. Naing di Patupa padidion nabadia tidak danak di hari Minggu 3 Agustus 2025 di parmingguan pukul 8 WIB. Tuakan atoras na naing mabuan ni anak penasida tu padidion nabadiai boima pabuahot tu situa di wik nabe laho pasuraton akka yanakonna. Akka syarat pendidion nabadiai boima dijaha di titing naung di sagihon marhite WA Group Week. Pendaftaran ditutup di hari Kamis 31 Juli 2025. Jala konseling pendidion nabadiai di Patupa di hari Sabtu 2 Agustus 2025 maringanan di gereja HKBP Serpong. Songonima suara ni titing sadarion pakobasion parhepengon dohot warta pembangunan nasumikop tajahama di warta jemaat dohot warta keuangan na disagihon di Ganup Grup WA Week Utima Mauliate. Kor Amajitun.
tapabunguma piliata tuhuria dohot pusat puhut marede sian buku ede 720 sia ayak sada rodi udukna.
Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima mga ramoti ate-ate dohot pikiran mo nabi. Ibagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Uriya na hinaholongan ni tuhatay Jesus Kristus, barita na uli siyan hata ni debata tuhita di minggu palimahon dung Trinitatisan, imanatar sudah di Evangelium ni si Lukas, bidu 10, mamuka may siyan ayat 32, saharodi ayat 42, songonom mahatan di bata, ujaha ma dihita, jala tapayu dihut ma di bagasan rohat tabi. Jala dina mandalani nasida, dibongoti ma sadahuta. Adong madisi paropuan sahalak na margowar si Marta na majakon ibana tujabuna. Yanggo anggina na margowar si Maria hudul-hudul do dijolo ni Tuhani tumangihon hatana. Di harosotto si Marta do ragam ni parhubason. Laos di bajono ma madok Tuhan dang diato iroham na di pasobu niang giki ahu makaubasi sa alaku dokon ibana atong mandongani ahu gabi ni na Tuhani mangalusi ibana. O Marta, Marta, laddo di sarihon jala di hasusau ko. Sadado narikot dipilit si Maria do tohap naulii dang si buato ni sian ibana. Sada nari hujaya 42 sada do narikot dipilih si Maria do tohap naulii dang si buato ni sian ibana ima sahatna. Akambanginang nahinaholongan do sudihita na marsaor di bagasoro ni debata dia na pinarbadian na sadarion. Ido kata tak kenal maka tak sayang songon nang nijahaw tu hitanaking Yami padita Elisa tabunan mangmula di Urian Tuhatta KIP Resort Maratabun di Portibiodo dengan tabun ida di Bekasi Timur. Tak pola mau buaton di Google Map molo di patongon pipina pehami itu Maratabun nangalani marga tabuna kami. Alai basongoni ma patodingna. Kami manguluhon punguan ama Jericho nuaing na marsawar do tita di bagasoro di bagasat tikion. Jala inatan na walapami boru simbolon jala guarna martarina. Saruba do na itupukon wala tabarina na ite. Sada do na pinalumen Tuhan itu kami. Alanya kamanginang luasa kamanginang do sudita saluna pasatay matuita sudi oras ma dihita sudi. Hurian itu hatta topik di bigasan pertanyaan permingguan hadarion ima marujah tu ayat 42 memilih tohab dau muli memilih bagian yang terbaik. Tentu sian topiki sudi do hita memilih na terbaik. Nangadong siya kita na punguon na sool mamilit na muli di padalanan ng uluta di Portibion. Ay mulu adong pay adong dongan na ipadita senior madok nalari sa kamar do inin. Semua kita pasti akan memilih yang terbaik dalam kehidupan kita. Tetapi yang menjadi persoalan apa yang harus kita lakukan agar kita memilih yang terbaik di dalam kehidupan kita dunia ini. Tidak ada di bagas satu putuan turpuk tahun adang dua pribadi. Namar pariban ibu Toni si Lazarus. Jala takasdo pardonganan nasida tu Yesus. Lumobi naong pinatupan ni Yesus sada halongangan na balga tu nasida. Ima na paheyo ni boto nasida si Lazarus siya namate. Di rohan ni alang nasida tutu bohama asa adong dalan. Lau patudon hamalaten ni rohana sida. Tu Yesus. Nau patupao sada perbuatan na dahsyat
na panguluhon iboto na sida ng matay. Ito bahen diotang na sida ma Jesus. Rotu bagas na sida. Lau patudon hamolete ni rohana sidai. Si Marta seorang ibu rumah, tuan rumah, para dehon nasa narikot. Ay Yesus rap doa kasisian na do narotu bagas na sidai. Betul dapur rohata do kamanginang. Songon dia rohana tarojar si bagas rohani si Marta. Songon ibu tuan rumah para dehon akan narikot tu Yesus. Dala dapot rohata do na pinatupan ni manai. Songon dihita kalabatak. Tatuduhon na moleation ni roha. Mangotang akan na pinasangapan. Manang na hula-hula pei. Manang na aka pemimpin pei. Aka paralado tutu. Buhado kita patupaw na kanaludenggan. Apalagi yadong do dihita halabata palsapan na mandok. Paramak na sora balunon. Persakalan na somarahiyang. Pertataring na sora mitto. Patuduhon songon dia pangalaho na mga patupan na dulia denggan dia ka tamue na rotu bagasta. Jala na uli dia kamanginang. Jala dia kristeno manang hatan di batape di sosohon nang tuhita songoni. Mandok unang halanggusot hamu patamueon. Ay maritesiani yado ditamue halak akasursuruan so pamotoan na. Heber 10 ayat 2. Denggad doi. Jala na pinatupan ni si Marta macay ulide. Memberikan yang terbaik bagi Tuhan Yesus yang telah melakukan satu perbuatan yang dahsyat. Jala ikoti ruota daya kamanginang. Buhado hita patubaw na kanaulan denggan maradopon nata haholongi nata parsangapi na patupahon akan ulin denggan tu hita. Jala pas sejarah marcayargado on dingulun hita ka ruas ni tuhatta. Alana ulo du sipata dipatupa huria mapartangyangan wek-wek. Jala dipangiru maharadion nya karuas manjabui pertangyangan ini. Alai saya dong do na manulak. Dang minoto ahas yalana uban na ditulak. Alai molo tari mangrimangi boy may alani met ni jabu mandang geleng ni jabu. Jok rohana daksiat anong menampung aka ruas na ro. Alai na badua mungkin alani lingkungan setempat. Na sumakalo mohon adong pertanyaan nyala Kristen di si. Buido ka rohata di si. Alai dang minoto ala nasi uban na ditulak. Mukira ala ni si bahenon. Hidup baik saya dong duit piga huria na saya mencoba mabaik keputusan. Unang di batu pamanangah di pertanyaan. Asa suri ruasi majalo. Ai pedak si kos deh. Ay molo dibayar keputusan anda unang dibayar keputusan unang sudah pertanyaan ala si bahenon. Bagaimana membatasi akan nama jabui atau pasi bahenon na. Alai denggama di soson unang gabi sudat patu pertanyaan ala di si bahenon. Ayo lo si pata gabi sudat pertanyaan ala si bahenon. Ala diida dengan ruas na bajabui di minggu na salpu masih banyak ka si panganon na masih jago jal uli. Bago hama hita. Tapi mga sumangat do hita nin na sada keluarga o. Lapatan na nataraw jarro hadi na mambahin akan na ulindenggan di akan naro. Alay inti na ilo na iko si Tiopota. Molo di patupa pertanyaan ni wek-wek buha dala-dalam mai. Asa ruas na diweki rap martangiang tu de bata. Alai tutu lo gabi si pata si hatana te. Denggado perekonomian ni namanya bejagui. Alai do apa lama bain. Nama mengatasi si ubero pesobu ini na. Tong do gabi si hatana te. Alai
Songon na pinatupan ni si Martaon, tingkat de akan manginang. Patu paota akan ulidinggan. Lumobi, molo naroi, na tapar sangapi, naroi, dongan sapor siaon, lumobi, dalan napataupai, laho memuji pasangapot Tuhani. Dohot, namartangi yang Tuhani. Alan nagabi persoalan, Nabi na si Martaon, ima, daks borhat ibana siya motivasi na sitong. Ido ba naking dia opapulu idok, dia harus sotso si Marta do ragam niya parhobaso. Dia harus soton. Lapatanda na di pikiran ni Manai bagaimana memberikan yang terbaik. Sehingga yang terbaik yang dia perbuat itu menyusahkan dia. Dan sesungguhnya yang terbaik yang dia perbuat itu menyusahkan dia bukan sebenarnya untuk memuliakan Tuhan. Alaina memuji dirina. Asa pujian itu hanima. Ibana di sini. Da songonia kamanginang molo di patupap rumah keluarga sada nama jabui songoni mata bunya kasih panganokan kita nama nikmati pasti do manto batabudo nama nok pamone da baris susudi dangarong nama rumutungut ada ono sisi na positif di si alai tentu ikobor hak dosian motivasi yang benar. Kenapa berangkat dari motivasi yang benar? Karena Marta sudah direpotkan, disusahkan dengan segala yang dia perbuat. Mau lepas motivasi na benar do na taulahon, kita tidak boleh bersungut-sungut. Kita tidak boleh marah kecewa. Apalagi dong diberi mana pariban na si Mariai dang mangurupi bana lau paradion akapakobasion manamui Yesus akasisian na. Apa yang dibuat pariban na si Mariai hudul jole Tuhani. Tapi ibana nunga malu jauh nunga sudi akan di obasian mana sahalakna. Memang ditong do na keberatan ni si Martai. Apalagi yang gina do si Mariaon baik konurupan na do hana. Alai dalam konteks on dipuji Tuhani do si Maria. Alanya kamanginang ngolobor hat kita sia motivasi yang tidak benar di dalam melakukan kegiatan tugas dan tanggung jawab. Entah itu tengah-tengah rumah tangga, entah itu tengah-tengah keluar pekerjaan di mana kita bekerja, entah itu tengah-tengah gereja, pasti akan memsusahkan kita. Dan kalau sudah menyusahkan kita, pasti akan menyusahkan orang lain. Tapi kalau kita melakukan motivasi pekerjaan kita berangkat dari motivasi yang benar, bagaimanapun tantangan kesulitan yang kita hadapi, kita tidak akan bersungut-sungut, atau kita tidak akan mencari kambing hitam, atau kita tidak akan menyalahkan orang lain situasi, apalagi menyalahkan Tuhan. Tidak ada di som pangalaho manang bakko ni si Marta, dapoto ni mana do Tuhani. Jalai dok tu Tuhan dang dia toiroham na di pasobu ni ang kikiaw makobasi sa halaku dokom ibana tong mandongania. Sadar atau tidak sadar Marta sudah jatuh kepada sikap mendikte Tuhan dan memakai Tuhan untuk memperpanjang pikiran dan maksudnya untuk mengatakan kepada Maria supaya membantu dia dalam mempersiapkan segala sesuatu. Bisa jadi Bapak Ibu motivasi yang salah itu membuat kita jatuh kepada sikap menyalahkan Tuhan, mendikte Tuhan. Dan bisa jadi seperti itu dalam melaksanakan tugas dan tanggung jawab kita tengah-tengah keluarga sebagai orang tua, sebagai pekerja di mana kita bekerja, dan juga sebagai pelayan di tengah-tengah gereja. Bisa jadi kita menyalahkan Tuhan oleh karena apa yang kita lakukan menurut pikiran kita. Karena itu ada sesuatu yang sangat baik, pertanyaan yang harus kita jawab. Bukan apa yang harus kita perbuat untuk kita pikirkan dan lakukan, tapi apa yang Tuhan ingin kita perbuat, itu yang harus kita pikirkan dan kita lakukan. Ay mau lomar luba-luba do kita memikir hon ahana na sipatu pauta
di gerejaon, madang itong-atongan di kariju, madang itong-atongan di keluarga, badirita dona sa tapatujulu di si. Molo saya dipaksaon amatta inatta dona ahana na yung siula honon na itong-atongan di keluarga. Berbenturan dari itu amatta, manang inatta. Apalagi itu kada dana nuai. Na benar bacai hebat do hamajuan ni parbinotoan na mangarasuki roh ado pikiranna. Molo di tengah-tengah di parkarejua do na saya paksahon pikirata na iko ulahonota bui do kita berbenturan do akadongan parkarejua. Alai jala songoni do na tengah-tengah ni huria. Molo na di bagasa rohatta do pikirata do na iko si ulahonota di tengah-tengah ni huria. Olo hita madabu tu gijang ni roha. Olo hita madabu tu na mangasaho dirita. Jala olo do hita maol majalo ka hamaolon tantangan na tadubi. Alai molo roha do pikiran itu hanido na mia di bagasa roha do pikirata laho mangulahoni. Tentu yang kita lakukan apa yang seturut dengan kehendak Tuhan. Ido na so jupang di bagasan dini si Marta. Ido bayi di dok Tuhan tai, oh Marta, Marta, lado di sarior jala dia soko. Kamu menyibukkan dirimu dengan banyak perkara. Tujudo molo tapa tasalukiti songon dia konteks ni turupukon dumobi hatihan Tuhan Yesus. Memang Marta menjaga adiknya Maria supaya jangan kena sanksi sosial. Aidang bui perempuan rap dot bawah. Apalagi ibana manangihon Yesus. Na didok na rabi. Aladang-adang rabi hatiha ni Yesus na mengajari kasisian na akaburu-buru. Bui dapat roha Marta bersikap seperti itu melindungi hatinya. Tetapi yang berbicara kepada Maria bukan orang sembarangan. Alai Yesus do, Tuhan. Lobi sian rabi. Alani si Marta, si Maria mengambil kesempatan itu dengan baik. Apapun pertimbangan manusia ataupun pertimbangan budaya, sosial dan sebagainya. Dia menerobos itu untuk menjumpai Yesus dan berada di bawah kakinya. Kamu kamang do tamakenang dudang do nanaing dohonon ni trupukon nang tuitan wain. Di partikiata dumobi topik ni minggutta sadarian na madok memilih tohak naum muli, memilih bagian yang terbaik. Songon nahudok naking di jolo ni jami tahun semua kita pasti memilih yang terbaik. Tidak ada yang mau memilih yang tidak baik. Dan bagaimana caranya atau upaya yang harus kita lakukan supaya kita dapat memilih yang terbaik. Dan pada siapa dapat kita temukan yang terbaik itu? Yang terbaik adalah kita temukan di dalam Tuhan. Segala sesuatu yang ada di dunia ini baik. Tapi yang terbaik tidak mungkin diberikan dunia ini kepada kita. Yang bisa memberikan yang terbaik itu dalam hidup kita adalah Tuhan. Karena dialah yang adalah sumber kehidupan kita. Dialah yang memiliki kita. Dialah yang berkuasa atas hidup kita. Dia tahu apa yang kita butuhkan. Dia tahu apa yang harus kita perbuat. Dalam dialah kita menemukan rancangan hidup kita. Karena itu dalam Filipi pasal 2 jelas firman Tuhan mengatakan di sana ayat 13. Ai diula de batado di bagasa kamu giot ni roha nang ulau saut mangiuton lomo ni rohanya. Tuhanlah yang memunculkan, menghadirkan kepada kita pikiran bagaimana kita melakukan segala sesuatu. Karena itu kepada dialah harus kita datang untuk menemukan dan memperoleh apa yang terbaik di dalam hidup kita ini. Dan itu juga yang dikatakan oleh Tuhan Yesus dalam Matius 6 ayat 33.
Saya jumolo malului hamu harajan de batado hasitongan na. Dung kita baun nama keadaan Tuhanmu. Di dalam Tuhan itulah kita menemukan apa yang terbaik di dalam hidup kita. Karena itu Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, maka kepada kita diperhadapkan pilihan. Apakah kita memilih kepada Tuhan, memilih yang terbaik yang ada pada Tuhan, yang ada pada Tuhan itu atau tidak? Disinilah kita diperhadapkan untuk menentukan pilihan. Pilihan yang terbaik itu pada Tuhan. Karena itu seperti yang dilakukan oleh Maria, dia datang kepada Yesus. Ketika Yesus datang ke rumah mereka, dia duduk di kaki Yesus. Bagaimana kita dapat menemukan yang terbaik dalam hidup kita? Langkah yang harus kita lakukan adalah datang kepada Tuhan. Hudul-hudul rujulun Tuhan ini nah. Alai dumengkan itu terjemahan di bahasa Indonesia, duduk di dekat kaki Yesus. Duduk di dekat kaki Yesus, gambaran kita memiliki hubungan yang kuat dan kokoh. Duduk di dekat kaki Yesus berarti kita mendapatkan pengajaran, tuntunan, bimbingan yang benar di dalam hidup kita ini. Mungkin sekarang kita tidak bisa duduk di dekat kaki Yesus seperti yang dilakukan oleh Maria. Karena Tuhan tidak kita lihat lagi. Tapi perilaku atau tabiat yang harus kita lakukan agar kita duduk dekat kaki Yesus itu kita lakukan dengan membangun hubungan yang kuat dan kokoh dengan Tuhan itu. Mendengar Tuhan itu melalui firman-Nya. Bersekutu dengan Tuhan itu dalam doa dan ibadah. Sasitong na kamanginang anggoduay nga murabi hita manangion hatan di bata mariti hatana. Tapulaw uanot tabi bibilon Alkitabon manang tudi hita mangalaka holan hempot tay tabuka ta searching explore akka hatan di bata do akka barita na pinsuraton akka naposon di bata. Alay sa sitong na molo nung nga diurupi akka majuan ni teologi hita lau marsaor do di bata mariti hadana nung nga sitong niyan hita mangatusi dia do na pinangidon di bata siya kita. Alay gudang do nuayang ra alay daw may siya kita akka manginang napungo di waing di son. Dijahay atan di bata. Alay ulan na mamulu sabik. Itangiyon na akan di bata. Alay masuk kuping kiri keluar kuping kanan. Alay dong dohala na manangiyon hatan di bata. Alay gabi bibilon. Surido di bawah tebana di dia tasura hatan Tuhani. Mamukas yan A1 jet. Wala gabi umaloy ba na siyan padita. Di dia tasurat hatan di bata. Wala umaloy ba na siya situa. Di dia tasurat hatan di bata. Alay, dang tarida di pagasan Panggulaon. Ido na ni jinaga, unang gabi halak Kristen kita, manangion hatan di bata alay dang mangulahon. Ido na masa itong atongan yung ulubang si Israel, songon na di taon di Amos Welui. Orang Israel sangat kuat dalam peribadahan kepada Tuhan. Puji-pujian kepada Tuhan, jangan diragukan. Itu sebabnya perayaan-perayaan ibadah mereka tidak pernah absen dan tidak benar mempersiapkan dengan baik. Tetapi dalam kehidupan mereka sehari-hari mereka melakukan apa yang jahat di mata Tuhan. Para penegak hukum yang seharusnya menegakkan hukum membela yang kecil, menegakkan yang benar, menyalahkan yang salah, sudah berbalik. Menyalahkan yang benar, menegakkan yang salah. Dan mereka melakukan itu dalam rangka untuk memperkaya diri. Makanya mereka berkata dalam turpuk yang kita baca, kapan ya salpu sabat? Karena hari sabat menurut hukum mereka tidak boleh melakukan yang jahat. Kapan ya cepat salpu sabat? Supaya mereka bisa melakukan kejahatan-kejahatan itu. Dan bagaimana cepat hari itu datang? Emoloborngin maliliku hatok maro mandugut nai. Asal mandugut nai boy na sidang merancang berbagai kejahatan untuk memperkaya diri. Mereka mendengar firman Tuhan. Mereka membaca.
Tapi dalam kenyataan hidup tidak mereka temukan apa yang seturut dengan firman Tuhan. Itu sebabnya dalam pembacaan itu tadi, di ayat terakhir, akan ada waktu di mana mereka akan mencari, mereka akan lapar akan firman Tuhan. Tapi mereka mencari di mana firman Tuhan, tapi mereka tidak mendapatkannya. Tutu kamanginang na hinaholongan, dada na holanan yang manangiho kita. Dihatan di mata. Alay ikodoho ma mangulaon. Si Maria manangion hatan di mata. Mulut aja di Yohanes 12. Di mana si Maria na mamiyahi Pak ni Yesus. Do minyak narwastui. Lapatan na marite na manangion hatan di mata. Manangion suara Yesus. Di patuduhor do marite tindakan konkret. Meminyaki kaki Yesus dengan minyak narwastu, minyak narga. Adong do anek do nyakadongan ruas. Nang gabe parhalado. Uju so gabe situa amatai inatai. Na burjuat tuhuria. Burju mangaleo marsileol deo. Burju makobasi. Alay dong gabe situa amatai bah nahulitan. Dari hari huriepe yang buaton. Anek doda, nagabe gua kamu tur kamu. Ada apa? Apa ada yang salah dengan firman Tuhan yang dibacanya itu? Apa ada yang salah dengan pelayanan yang dilakukannya? Mungkin motivasinya sudah berubah. Aiboy do ditangion hatan di mata, alay di nambar hadap podo ka situasi do keadaan, ulo gabi buba. Pikiran na, rohana. Alay tutu pangalaho na binan ni si Mariai na niudutan ni iba na mo si Maria tindakan mamiyahi Pak ni Yesus. Di Yohanes 12 ido sa sitong na tujuan dan maksud dari mendengar firman Tuhan. Lapatan na kamanginang manangyon hatan di matabu ido gabi mabon hita tu naso ni halomon itu hani. Ala manangioni, naing manangio kita di sibat hiti pikirata. Alay manangion hatan itu hani, iko mangyuto pikiran itu hani do. Na pedua nama kamang do tama kenang, manangion hatan di mata dengan pikiran dan hati yang benar mengarahkan kita untuk melakukan apa yang harus kita lakukan yang seturut dengan kehendak Tuhan. Tutu adong bedo di bagasak kita motivasi. Alay unang gabi motivasi dengan do di bonana, alay tong adalan gabi lari, manang gabi mangau tu diri, manang menyimpang sia dalam Tuhani. Alay buharo motivasi benar-benar dari awal sampai akhir berjalan dengan baik. Tutu halak na pasol hotto diri tu Tuhani. Manarite na nangion hatan di bata, mas parsahora na rusudo di bata, gabi tertuntun do motivasi na ido dinggan. Jala ido na naing araw ni turpukon ng tuhita. Nang sala na binan ni si Marta. Dingat doy, song naudok naking falsafa di tala batak. Parama na sora balunon, pasakala na sora mahiyang, partataring na sora mito. Jala pertamuan na ulido di pakido Tuhan Yesus kita. Padalanan ng luta. Dak persoalan ahad so di rumang ni si Benon. Alay haradiun manamoy itu na sangat mendasar. Alay buhado asa terara akan naulidinggan naiko sila honota ima marhiti hatan di bata na tatangion. Orang yang mendengar firman Tuhan dan menggumulinya dalam kehidupannya pasti akan terarah di dalam berpikir melakukan segala sesuatu di dalam kehidupannya. Idom bain didok hatan di bata di Kolose bidutulu ayat 27. Sian rohamuma ulahamu nasa si bahenomuna songon na tutuhani dada tujolma. Segala sesuatu yang kita perbuatlah itu untuk Tuhan. Orang yang mendengar firman Tuhan dan memeliharanya, merenungkannya, menggumulinya, pasti akan melakukan segala sesuatunya untuk Tuhan.
dak persoalan behado respon nina humaliang. Dia lakukan semuanya itu untuk Tuhan. Jadi kita pesongoni dok kamanginang. Molo nung ngasih tong kita maparsaura dari bata tentu hatan dari bata manorangi roh pikirat ta. Membuat kita supaya untuk melakukan segala sesuatu dengan motivasi yang benar. Tidak persoalan bagaimana respon orang di sekitar kita. Pasti ada. Gari na mangulan nadinggape godang dua kana soromorohana. Saya dok makana membuat roha, membuat akam ada dia mai. Apalagi mangulan na jahat. Alay unang gabi mubah rohat na manang mungil hita ala niya ka respon niya kan nuhaumalian. Tutup ngolosian motivasi na benar kita melakukan itu. Pamula doa kahamaulo doa kada tangan batak pangidut cia Tuhani padonganion ni todi. Berbadia. Asa unang gabi ijang rohata ala na ulin dengganita patupa. Alay toktonga sa serep rohata lau bangulaw ni dohot. Asa dipergugoy kita memiliki jalan keluar dia katantangan na tadupi. Jalan na patulo na mga kamang do tama kenang. Macari kot do sudi. Rikot do salut na nadong di Portibion. Alay buhama ita memikirhon na rumikot. Alay unang matading akan narikot ala niya na rumikoti. Dinggan mamardalan akan na rumikot di padalan ng ulta. Dala dinggan manang narikoti mardalan di padalan ng ulta. Tutu nung nga dipilip si Maria. Dala pamiliton na pinatupanay. Tang naborhat siyan pangatusyon manang hagugun na sa diri. Alay borhat siyan hata ni dibata. Naong miya dibagasar rohana. Jala naong ihanguluhon ni mana. So kung nito nang hita ka manginang. Dia manay ko si pilitota. Makanguluhon parsauran na rusu. Do Tuhani. Ima da jumolo na rumikot si patupauta. Ay marite na pajongjokon dalam makanguluhon parsauran na rusu hita do Tuhani. Tentu gabi tubuh ma dibagas rohata pikirata aka gagasan ide yang baik yang seturut dengan kehendak Tuhan. Jala pasti do gagasan pikiran yang terbaik yang lahir dalam pikiran hati kita itu Tuhan mampukan kita untuk melakukannya. Diurupi Tuhani do kita lau patu pahoni. Alani molonunga tapilit na tohap na umuli di bagasan Tuhani. Mangulu mah kita di bagasan pamilitoni. Jala tabangido mah tu Tuhani. Asa di palgugoy jala diurupi kita. Lau patupahon. Pamiliton na umuli ng tapat nang mia di bagasan rohat taganub. Mangulaon akan na hobar tulong ni rohan Tuhani. Jala lumobi siani musya kamanginang. Asa marhiti pamiliton na umuli natapatupa di padalan ng uluta di Portibion. Dalan lau pasangapot Tuhani mahita. Dalan lau pasangapot Tuhani mahita. Dohot gabi pasu-pasu kita tuakan na humaliang. Amin. Martangyang mahita. Mulian ti mahu pasata mi tuhong alituhan di bata. Naong manarihon hami mariti hatam. Na paingoton hami salut na asa mamilit tohap na umuli hami songon naong pinatupan ni si Maria. Alanili Tuhan urupi mahami asa pilit hami tohap na umuli marite na jumolo hami maparsauran na dinggan na rusu dohoto marhite na manangion hatam. Ay hatamido nagabi hanguluad di hami. Na manggugoyo kami. Doon na patauho kami. Lau mamikirhon do patupahon. Nasa na o partulo maniroham. Do mangulaon aka ulad nami. O partulo maniroham. Alanil Tuhan saya dongani jurupi hami mariti to dim na badiyay
asa di padalanan ni ulo nami portibion. Jumulo mahami mangalului na rumikot di ngulo ni patod diyon nami. Asa mardalan ng narikot di padagingon nami. Asa marite na jumulo mangului na narikot di patod diyon nami. Dadaholan na naing asa jupang narikot di patod diyon nami. Alaya sa gabi hasangapon di guar mo may nasa na ho upikiri jala upatupahami jala gabi pasu-pasu hami tuakan na humaliang asi maruham ni hami aliamang pargugoy jala patao mahami salut na karuas ni Uriam na marpung ibaga jorog di hari na pinarba diamon aliamang muliate mah basata mituho ala di luas ho hami mamuja pasangapon ho di hari na pinarba diamon. Ala nil Tuhan, gabi pilihan namin khusus ma parsobaw namin o tuho. Jala sa gabi margugo kami muse, law madalani, ari-ari nungul nami si basa-basa hono mutu kami. Law mangulaon akaulan nami di bagasa sa daminggo naroon. Tuho mahupasa tami diri namin Tuhan. Dongani urupi jala mardalan mahorap do tami. Di bagasan ulan nami na maragami. Di padalanan ningul nami di minggo naroon. Aliamang hutang yo kami huriamon aka paraladom lumobi naposom na manguluhon huriamon rapdo aka do ang paralad di aka pakubasyon si patupaon urupi jala pergugoy leon hasada ni roha leon dame do la si roha gugu nang hira si roha law patupaon salut na aka pakubasyon ito ngatungan ni huriam asa gabi masangap buwan mo na maljay mariti aka pakubasyon na pinatupan ni aka naposob para ladom nangakaruas ni uriape gabe terpasu-pasu at nariti kapag ubasyon na niulahon niya kana para ladom nangakaruas ni uriape pel Tuhan akan na met sa ato na matua tongani ramoti jala tugu-tugu ma pasu-pasu ma salut na karuas ni uriam asa marlasi roha madalani aka ari-ari ni ngulu si basa-basa mo na sida pasu-pasu ulan ni karuas ni uriam na maragami asa marlasi roha nasida maka mulation pasupasum na ujinalo maridia ka ulaw na pinatupan nasida utang yok kami ka ruas ni uriam na masahit na so nadirawat rumah sakit manang nadirawat di bagas asida ganop nang karuas ni uriam na mangadupi ka persoalan ningulu saya si maroham saya pamalum manasida siya nakapersahiton na jala deogogo nang bisuk tua karuas ni uriam na mangadupi ka pergumulan ni kehidupan ni ngulu. Aliamang sahadio mangulu nami. Nang di parsaran nami di haroro ni punguan ama ni uriam hakabibi ama jiriku uriam hakabibi maratambun na mangibati uriamon hakabibi serpong. Sai patugu ma parsaran nami. Asadada holan di haroro ni punguan ama jiriku di bagas sadarion hami. Patu paparsauran alai naing matoktong kami di bagasan parsauran na dinggan holong na siya koy ya kaari-ari na mangiut tangihon matang yang namin naliamang nahu pasatami hola di bagasan guardianak mo Yesus Kristus Tuhan namin amin. Tajakon mahatan di batanong sa hatu hita tapuji matuhata marid di mahita.
Jong penga sudi. Tatangnya kon ma peleata. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Odo haroroan ni saluhut si leon-lehon na dinggan. Dohod nasa ulibasa na mauliutus. Upasatami ma siyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabi uap na husu si jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon pati buluhon harajaommu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sileon lehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia ma gowarmu, say Roma harajaommu, say saut ma lomo ni Roham, di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehon ma tuhami sadarion hangulua siapari, sisa ma dosa nami, songon panisa nami, di dosa ni dongan, na mardosa tuhami. Una kami togihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaor homma damena tutodim.
Diselang-seling aja, Mak. Nggak usah diselang-seling, selang-seling. Di amanami tamu nasian kuria tampun tuturu tamang di lantai dasar. Tuturu mehita las dibuat ton amang ketuima.